Ӟечбуресь, студиын Светлана Конникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Туннэ депутатъёс гужем каникулъёссы азьын берпуметӥзэ пумиськылӥзы. Эскерем юанъёс пӧлысь валтӥсьёсыз — бюджетэз йылэтон, гуртын выль технологиосты азинтон. Поршур-Тукля гуртысь лагерь 700 пӧлысь одӥгез. Соосты ваньзэ чакласа потоно. Таӵе куронэн вазиськиз элькунлэн тӧроез. Герӟаськемын со Карелиын луэм шуэрес учырен. 500 нимтулъёс, быремъёс но улэпъёс пыризы туннэ Куреггуртын усьтэм синпелетэ. Ӵектонэн потӥзы асьсэос гуртоос. Асьсэос ик нокинлэсь юрттэт курытэк улонэ пыӵатӥзы. Элькунлэсь туэлы бюджетсэ йылэтон, гуртын выль технологиосты азинтон — та но мукет ужпумъёс эскеремын туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Со депутатъёслэн гужем каникулъёссы азьын берпуметӥез луиз. Пыр-почгес Светлана Пикулевалэн ивортоназ. Элькунлэн та арлы коньдэтэзлэн табыш люкетаз ватсаса 2 миллиард манет юнматэмын. Уже кутыны чаклам уксёлэн быдӟалаез 2,5 миллиард манетлы будэтэмын. Шаермылы шӧдскымон юрттэт вуиз федерал бюджетысь. Со элькун кивалтӥсьёслэн Москваын ортчытэм пумиськонъёссылэн емышез. Александр Васильевич кемалась ик ӧвӧл ветлӥз Москвае, нош ик вераськиз, сётӥзы поддержка федеральный бюджетысь, именно лэсьтыны сюресъёсты. И вот ми тоже Госдумаын ветлӥмы, тоже вераськимы, что дополнительно асьме элькунлы сётозы поддержка по системе Платон 200 миллион и ещё по акцизам, шуомы, 400 миллион. Ӝыныезлэсь ятырзэ коньдонэз, миллиард 240 миллион манетсэ, сётыны ӵекто сюресъёсты тупатъяны. 545 миллион манет висъяськыны быгатоз выль школа юртъёсты пуктыны. Ог 150 миллион манет гурт удыслы. Со азьвыл люкаськем пунэмъёсты ворсаны мыноз. Нош азьланяз гурт удысэ выль технологиосты пыртыны нимысьтыз ӧрен уксё висъяськыны кулэ. Сыӵе воштонъёс юнматэмын гурт возёсэз азинтонъя элькун катэ. Азьло 300 центнер с гектара кубиста басьтӥськом вал, и туж шумпотӥськом вал, туж трос со шуса. Али уже 1000 басьтӥськом центнер с гектара, да? И со тоже не предел, шуиськом. То есть али технологиос уже сыӵе лэсьтэмын ни, что соосыз применять можно, себестоимость уськытыны, и мед со доступный продукт луоз мед адямилы. И, естественно, прибыльно будоз. Туннэ сессилэн ужан радаз кадръёсын герӟаськем ужпумъёс но вал. Ӟырдыт вераськон пуромиз Рафис Касимовлэсь кандидатуразэ элькун кивалтэтлэн тӧроезлы промышленность удысъя воштӥсез керыку. Нюлэс возёсъя министр толэзь ӵоже та ужез быдэсъя ини. Но юнматон понна туннэ солы депутатъёслэн кӧня ке куаразы ӧз тырмы. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын улӥсьёс шуныт понна азьвыл сямен ик коньдон тырозы. Та услуга понна дун быдэс арлы люкемын луоз. Вераськон ӝутскиз Россия кивалтэтлэн коммунальной услугаосъя радлык сярысь пуктэтэз ужамысь дугдэмен сэрен. Уж кагазлэн кужымез быре туэ, 30-тӥ инвожое. Соин ӵектэмын вал дун тыроно услуга сётэм бере ик. Озьы бадӟым платёжкаос вуысалзы шуныт сётон вакытэ. Нош гужемзэ пусъем лыдпус отын трослы ичи луысал. Но та малпанэн элькун кивалтэт соглаш ӧз луы. Таӵе воштӥськон шуныт сётон вакытэ платёжкаосты вормонтэн карысал, пусъё кивалтэтын. Тужгес но секыт луысал пенсие потэм арлыдоослы. Соин тырыськон радлык азьвыл сямен кельтэмын. Выльысь шуэрес учыр пусъемын шаерысь сюрес вылын. ГИБДД-ын иворто: ВАЗ ваче мынӥсь сюрес вылэ потӥз но УАЗ автомашинаен шуккиськиз. Одӥгез адями быриз, куатезлы эмъюрттэт сётэмын. ДТП Сарапул — Каракулино сюрес вылын пусъемын. Нош Игра — Глазов сюрес вылын автомашина кӧйыкен шуккиськиз. Автомашина сюрес уртсы кошкиз, бекмыльськиз. 52 аресъем водитель вӧсь луэмын, эмъяськон юртэ вуттэмын. Та учыр пусъемын толон, 2 час котыр уин. ГИБДД-ын пусъё: кӧйыкез пеймытэн секыт адӟыны, соин туж сак луоно. Пӧйшурез син йылтӥды ке, одно ик машиналэсь ӝоглыксэ кулэстоно. Сигналэн кышкатоно ӧвӧл. Кӧйык кышкась но соин ӵош урод сямо. Со автомашина вылэ урдӥськыны быгатоз. Пӧйшурез мышкытӥз ортчоно. Покчи классъёслы чаклам учебникъёс федерал эскеронъёс пыр потӥзы. Та вакыт элькунысь дышетонъя но тодосъя министерство уж кагазъёсты федерал ведомствое ыстӥз. Матысь кенешъёсын удмурт кылъя но литературая учебникъёсъя юан сэрттэмын-пертчемын луыны кулэ. Нырысетӥ куарусёнлы дышетскон книгаос федерал перечне сюрыны кулэ, пусйиз элькунысь дышетонъя но тодосъя министр Алексей Мирошниченко. Бӧрысь ни нылпиос доры учебникъёсты вуттон сярысь Удмуртия книга поттонни сюлмаськоз. Коньдон со понна тырмыт висъямын. Чакласа потоно, тодоно шутэтскон нылпи интыосты. Таӵе куронэн вазиськиз Элькунлэн тӧроез туннэ. Герӟаськемын со Карелиын луэм шуэрес учырен. Александр Соловьёв пусйиз, та ужез арня пумозь быдэстоно. Дышетонъя но тодосъя министерствоын верало, шугъяськонъёс вань. Тросгес соос герӟаськемын ӧнерчиосын. Ваньмыз сямен вожатойёс студентъёс, но соосты нимысьтыз вожатойлы уг дышето. Та ужпум сылэ Совето Союз куашкам дырысен. Министерствоын оскытӥзы, ужпум одно ик ӝутэмын но эскеремын луоз. Вераны кулэ, та дырлы шаерын пӧртэм пумо 700 лагерьёс ужало. Ува ёросысь школаосын, кылсярысь, дышетскисьёслы чаклам ужъя лагерь сменаос усьтэмын. Пиналъёс отын уждун басьтозы. Поршур-Тукля гуртын бадӟым классын дышетскисьёс али тӧшкылиослы шудон но шутэтскон инты лэсьтон ӵектос бордын ужало. Сизьым пиос толэзь ӵоже ужалозы. Ӝӧкъёс, пуконъёс, ӟечыранъёс, луоен шудон инты, гурезь. Поршур-Тукля школаысь бадӟым классын дышетскисьёс школаязы радъям «Юный строитель» лагерь сменае пырисько. Андрей Шиляев дырзэ пайдаё ортчытэм сяна, гуртысь тӧшкылиос сярысь сюлмаськемзэ уг ваты. Пичи выны дышетске одӥгетӥ классын. Солы но эшъёсызлы шудон но шутэтскон инты дасяськом. Нылпиослы чаклам азьвылэз шудон инты школа стадион бордын вал. Кылем арын отчы выль садик пуксиз. Покчи классъёсысь 60-лэсь ятыр пиналъёс шудон интытэк кылизы. Озьы кылдӥз тӧшкылиос понна ӵектос. Толэзь ӵоже сизьымысен 10-тӥ классысь сизьым кузя пиос школа азбарын ужалозы. Дырзы куинь полэс пайдаё ортчоз. Школа азбарзэс шулдыртэм сяна, пиос уждун басьтозы. Ужамзы нош трудовой книжкае пусъемын луоз. Бордаз, кин тодэ, оло нош эшъяськон герд но кылдоз. Трос пиналъё семьяосысь пиналъёсты басьтӥм, собере турттӥм, эшъёс мед луозы соос шуыса, собере кудаз ке но семьяосын атайёссы ӧвӧл, мед пиосмуртъёсын дышозы ужаны шуыса. Оглом Ува ёросын ужанъя 15 программаос ӵектэмын вал, вожвылъяськон пыр куатез гинэ потӥз. Туэ та сменаосы 72 нылпи кыскемын, кылем арын соос 39 вал. Нош азьланяз ужаны мылкыд карись нылпиос эшшо но йылозы, шуо ёрос дышетонъя управлениысь ӧнерчиос. Кайталы тоже малпаськом, тросгес пиналъёсты, тросгес программаос гожъялозы школаос, дышетсконниос, малы ке шуоно, туэ дышетскон сиен гинэ соос гожъязы, а кайта всё равно опытэн но мар но соос вошъясько, и соин малпаськом, тросгес гожтозы шуыса. Нылпиослы чаклам ужъя программаосты улонэ пыӵатыны элькун коньдэтысь Ува ёросэ 140 сюрслэсь ятыр уксё висъямын. Ваньмыз ик со мыноз уждун тырыны. Кык арняысен одӥг толэзь ужам ӵоже котькуд дышетскись 6000 манет котыр коньдон басьтоз. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ожын быремъёсты буре вайыса, фронт мышкын тыршем муртъёсты данъяса. Туннэ Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын синпелет усьтӥзы. Отчы 500 нимтулъёс, быремъёс но улэпъёс пыризы. Ӵектонэн потӥзы асьсэос гуртоос, асьсэос ик нокинлэсь юрттэт курытэк улонэ пыӵатӥзы. Куреггуртэ вуылӥз Светлана Добрякова. Алексей Волков фронт мышкын тыршемъёс пӧлысь аслэсьтыз нимтулзэ утчаса шедьтӥз. 10 ар пала вал солы бадӟым атыкай ож гудыръяку. Колхоз уж нылкышноос, пересьёс вылэ сяна, пичиос вылэ но кылиз. Колхозын валэн гырим, изим, пусъям. Зинаида Титова но аслэсьтыз нимтулзэ ож вакытэ вордӥськем нылпиос пӧлысь шедьтӥз. Со сяна, та синпелетэ чыжы-выжыосыз но интыямын. Мынам кенаке пыртэмын, кенаке агае пыртэмын, Чайникова Анисья пыртэмын на ими, и тӥни атаймы участник войны. Таӵе синпелет усьтон сярысь Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын кемалась малпало вал ини, но коньдон шедьтыны ӧз быгатэ. Кылем арын гуртъёс вискын элькун вожвылъяськонын Куреггурт вормись луиз, 700 сюрс манет сётӥзы. Кытчы поныны со уксёез, тодмо вал ини. Котькытын синпелетъёс, котькытын усьтӥсько. Но отчын малы ке но пул вылэ гожтэм луэ, кин фронтэ кошкиз, кин фронтысь бертӥз. А фронтлэн мышказ кин тыршиз, тем более со пиналъёсты нокинлэн малы ке но татчы тодазы ӧвӧл на. Синпелетэ огъя 500 нимтулъёс пыртэмын. Отын быремъёс но, али улӥсьёс но пусъемын. Фронтовикъёссы пӧлазы ӧвӧл ини. Берло дыре паймымон ивор но шараяськиз. Татчысь Куреггуртын 47 адями оже кошкиз шуыса тодмо вал. Соос пӧлысь 39-эз быризы, тямысэз бертӥзы, но архив материалъёс возьматӥзы: фронтэ кошкемын 72 адями. Кызьы озьы пӧртэм лыдпусъёс луизы, Куреггуртъёслы выль эскерон уж. Та синпелетэз усьтонлы туж бадӟым саклык висъязы гуртын. Ӟеч кылъёс веразы, вӧсязы сое, нылпиос быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Быдӟым Атыкай ож котькуд семьяе аслэсьтыз пытьызэ кельтӥз. Куректонэн, синкылиен герӟаськемын вал со. Куреггуртын улӥсьёс понна но со туж секыт аръёс вал. Озьы но эшлыко калыкез табере та синпелет уката но зол герӟалоз. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кутскизы шутэтскон, отпуск нуналъёс, но шаерысь 23 сюрс улӥсьёслы кунгож сьӧры потон сюрес пытсамын. Соослы пунэме кылемъёссы люкето. Со кредит, коммунальной тыриськонъёс, алиментъёс. Суд приставъёс пусъё: таӵе амал ужа. Уго берло толэзьёсы гинэ одӥгез адями 300 сюрс манетлэсь ятыр пунэме кылемзэ ворсаз. Мукетыз кредитъя миллион манетлэсь ятыр пунэмъёссэ. Суд приставъёс нош ик пусъё: мукет кунъёсы билет-путёвка басьтэмлэсь азьло вунэтэм тыронъёсты учкыса потоно. Сьӧрло потыны уг лэзё, штрафъёс 10 сюрс манет яке солэсь тросгес люкаськемын ни ке. «Парус» спортъя академилэн филиалэз усьтэмын луыны быгатоз Воткинскын, вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Огкыл шедьтэмын Санкт-Петербургын ортчем экономикая калык куспо форумын. Санкт-Петербургысь «Парус» спортъя академия ужа «Газпром» огазеяськонэн. Озьы бере, оскон вань: академилэн филиалэныз ӵош соослы юрттӥсьёс но шаерамы вуозы. Нош озьы луиз ке, та спорт амаллы кулэ луись оборудовани но басьтэмын луоз, пусйиз Виктор Савельев. Шаплыоссэ, кужмооссэ, йӧнооссэ быръйыны дасясько шарканъёс. 2-тӥ пӧсьтолэзе отын ёрос гурт шудонъёс ортчозы. Туэ таӵе бадӟым спорт ужрад Шаркан ёросын 20-тӥез луоз. Спортсменъёсты пумитаны басьтӥськиз Мувыр гурт. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Кузь-пельёсызь ик вуоно арняе Шаркан ёрослэн гурт шудонъёсаз валтӥсь кизили луоз. Соин ӵош ёросысь спортсменъёсты пумитаны дасясько кечпи дӥсяськем, мукетъёсыз покчиос. Оглом Мувырын Шаркан ёрослэсь гурт шудонъёссэ усьтозы 80 пала пиналъёс, вӧзазы быдэ вуэмъёс. Ми дорын ортчиз ини валь та толалтэ зимний шудонъёс, тол шудонъёс, тол заяцез возьматӥм, лудкечез, а таязэ эстафетазэ сётоз летний заяцлы. Возьматэммы потэ милям удмуртлыкмы вань шуыса, пиналъёс но бере уг кылё арлыдоослэсь, связь поколений шуод. Шутэтскыны маза ӧвӧл лэсьтӥськисьёслы но. 2-тӥ пӧсьтолэзёзь вань площадкаос дась луыны кулэ. Ӝыныез уж быдэстэмын ни, но лэсьтӥськись киос уг тырмо ик, юртто школаын дышетскись казак пиос. Тани али вурком ваньсилэн. Мар лэсьтӥськоды? Тани али ни, тани асфальт кисьтӥмы тани татчы. Тани стадион футбол карком, тани скамья лэсьтӥськомы тани чисто. Роман Никитин Мувыр школаысь физкультурая дышетӥсь. Нуназе со но спорт площадкаосты радъян бордын тырше. Ӝытазе командаеныз ӵошатсконъёслы дасяське. Малпанъёсын Мувырысь спортсменъёслы элькун ӵошатсконъёсы сюрес лёгыны. Инъетэз со понна вань. Республикаысь сельские игры ветло канат кысканэн, Федоров Дмитрий ветлэ, сое армспортэн Волкова Людмила Степановна ветлэ, тоже урод уг выступать отын, в том году четвёртый луиз. А батырмы Дима, кудӥз канат кысканэн ветлэ, со республикаын первый луиз гром быдтонын. Арысь аре Шарканын ёрос шудонъёсты радъяны мылкыд карисьёслэн лыдзы будэ. Ӵошатсконъёсты дасян понна муниципал кылдытэтъёс куспын пӧсь нюръяськон пӧзе, шуо кивалтӥсьёс. Солэн мугез валамон. Тӥ стадион лыктоз, асфальтированный дорожкаос луоз, газон луоз, футбольный воротаос луозы, чисто солы прыжковой ямаос. А кроме этого, ещё туж трос лэсьтӥськоз на со борды, значит, кыӵе ке пичи детской площадкаос. Школаын кыӵе ке отремонтироваться кариськоз спортивный объектъёс, ну, школаын спортзал, ведь какой-то, значит, уголок спортивный. Сэре, ну, калыклы агитационная работа отын туж бадӟым на, ведь. Гурт шудонъёсты ортчытэм площадкаын азьланяз но спорт улон уг кысы. Арысь аре со интыын выль ужрадъёс ортчытӥсько. Кылсярысь, вуоно арын Мувыре Шаркан ёросысь нылпиосты возьмало. Отын школаын дышетскисьёслэн гурт шудонъёссы ортчозы. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.